Select library. 找到我们自己想要切的图。比如说 For example, 切这个 choose this ladder shape. 然后这个 A1 和 A1, A2 是 A2. 这个产品 Set cut lead in and lead out. Set value according to the thickness of metal 板 sheet. 材的厚度不同，自己来调节。 Press the knob set value. 就可以出来这个调节键，然后调节 Then turn the knob set 调节 value. 这个尺寸，按确认，然后旋转这个旋钮，可以找到第二个功能，然后按下，根据板材的厚度自己来调节。 Then press green button confirm. 尺寸 P1 set shape 尺寸默认 size. 值是个小值，我们就使用这个默认值吧。然后按这个前后左右找到自己 Then turn the knob. Front, 就是切割比较 left, 切割比较合适的地方 right. Set the torch position. 然后开始启动，你一按启动键就开 Press 始自动 start 启动切割。我们来试一下啊。 After cut arc automatic stop. 切割完毕后，自动停止。看，中间切割。